Umyolelo kamama. Le yimbilini kamama, amazwe kaMvelihle nethemba, amathamsanqa kungesiso isiqalekiso. Mamela undive, qiqa qhabalaka engqondweni uqonde, lo ngumyolelo kanozala. Mntanam, ndikuthume esikolweni ndithi hamba nala mazwi, ukhumbula asuka kumazantsi entliziyo ziwamamele kwenze, ukuba wenze njalo uya kukuphumelela. Ndikunika la mazwi nje mntanam esandleni nandinanto, wafumbatha wagcine, aya kukukhusela nakwimikhwa yomtyholi wosinda ngawo, akufundise akuphilise. Uzungandihlazi ke, uzungandihlekisi ngabantu, uzubuye uphethe into esandleni. Lo bendike ndatsho ngelithi ngumyalelo kamama. Uzujonga bangano nabo, hleze bakulahlekise, hleze bakunqwenele okubi. Uzungalibali izindywalane ziyobisi, hleze zingakuphumelelisi. Uzundenza umntu ebantwini, ukhumbule mntanam la mazwi asuka kumazantsi entliziyo. Undibonile ndisehla ndinyuka, ndisenza amabona ndenzile, ndizamela wena ukuze ufike apha kwanokholeji uzokwenza idigri. Abanye abantu bebendihleka besithi ndiligeza, bengazi ukuba ndizama ukwakha ikamva lakho eliqaqambileyo. Awukushubela ke mntanam, thatha isikwekwe esingumthandazo uzifihle phantsi kwephiko lexham laphezulu, uyise wenkedama, kuba yena ukukhathalele. Ewe mntanam, nditshilo ndathi esandleni andinanto, into endinayo ngala mazwi. Ndiyagxininisa mntanam ndithi zungandihlazi, zungandihlekisi ngabantu, zubuye uphethe into esandleni. Kubagxeki mandingabi impumelelo, lo bendike ndatsho ngelithi ngumyolelo kamama by Oyena Gawulayo, presented by Sandy the Poet. Umyolelo kamama.